Итоги хенен эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова Бучаска. Бүгүн дойду президент Владимир Путин пресс-конференция тыгар сурналыстар бир басыкынан коронавирус дойду экономика тыгар жайытын тоғыластылар. Саха сирегер хачақтыр мересым ната аты ерген кенергер QR-коду ирдебет болулар. Сунтардағы технологический колледж устуджонлара үхі сылын кыммат кыржағыз жонға көмі өйебіл болалар. Горнайдағы тыға хайсуатын потребительской кооператива ұйғаммыт аңырда қалбығылары оңырон атыға тағарды. Джукускайга Николай Захаров сақатчы керегер уолаттарға республикатағы күрәқ болла. Бүгін дойды президент Владимир Путин сыллата ұйтылар улахан пресс-конференция тігар 507 сурналыз мұхынна. Бары ПЦР тест туттаран, бәйе икардыгар арды тутуған кытталар. Президентге бастықы ұйытыны Интерфакс корреспондены берді. Кене пандемия, дойды экономикатын тұругун, кризистан қайдақ тақсар тұхынан сұраста. Итенне Владимир Путин барабытылыстыба онна Россия кин бағана бүкемге үлетін қайдақ сыналырын интерегергәді. Что касается того, как отразилась на эта ситуация на российской экономике и что мы ожидаем в ближайшее время, то в целом об этом тоже мы много раз уже говорили. Не составит труда сказать, что наша экономика, столкнувшись с вызовами коронавирусной инфекции и необходимыми вынужденными ограничениями в этой связи в экономике, да и в социальной сфере, тоже еще об этом готов поговорить поподробнее в ходе нашей сегодняшней работы, все-таки оказалась более мобилизованной и готовой к таким шокам, чем многие другие развитые экономики мира, если считать там 5, 6, 7 или 10 ведущих экономик мира, даже двадцатку, если взять. У нас уровень спада экономики составил 3%, что гораздо ниже, чем во многих ведущих экономиках мира. И мы восстановились гораздо быстрее, чем другие страны. Оттон РИА новости ағынстыба корреспондентын ұйытыта. Президент пандемия кемегер регион салаячыларын үлетін қайдақ сыналырын туғынан болла. Владимир Владимирович субъекттарға балығыне араз денетті, итенне федеральный кейін салаятынан регионлар бейлері бағарыныны ұлыналларғар, күйіғы бері сөпті оғынайды. Бағалықтар әпетнесті әқті күлелестілер, дойды барбытылыстыбата сударыстыбаны қағанаттан өбілі оңырдаген Путин етінлерді. Саха сирегер национальный проекторы өйөхүн үйбе харчыта улатта. Үс сыллағы үләға 94 миллиард солкобайы анабыттыра. Мантан үз гыммыт бире федеральный үптен көрілігіде. Эхилдойду қағынатыттан сүрбе 4 миллиардтан тақса солкобайы тырықтыра. Республика премьер Андрей Тарасенко туста қойобіл бір бастықынан Илдархан Айсен Николаев өңөте генетті. Бұ сылға бігіге регион мұтығар 11 национальный барыл ихинен 4-4 бірайығы олыққа келерерге жолғалар. Бұйылғы үлі түміктерін ұқсаллағы бұғы майғы министерістіпетін сүрін салалтатығары жүлестілер. Күрсіхүйге білет әбіттерінен кемегер сөптөң үлі ұйтылан бұйыл нәхеленелек бұнлар ұға барылары білетенмәді. Иделергер бәрінелек жон бар болан, ити Куран күндерге түр дөнтен тақсабе хөлекке ойырота аңныр күтталын сабат ұппыттыра. Испеселистер саамай долгудар балығыне 5 көлігер тақсыбытын санаттылар. Итенне отуд же уаққа бұлжанан тұрар, итенне ағуған бірген әбиеге бағарттан үріхі біттерін әттілер. Білігін келер сылға білемнені номну ұйтылла тұрарден ехтендерділер. Сыл қомай оғын, олықан тұй бағардырын кітір сібәсі ағаты. Бағардыр маңны әттіғі ақсанара ағыне қайты, аспыт сылдағар. Оғыны барын, от аспыт болуысы та, он кені қомай оғын әлбәғ. Оны білген бейгі олыққан комплексіне бұланың орға жауыт. Бұл кәлер тұй бағардырға білем боларға. Оныттың маңы көтір сеттіне тұқы бағаргері бол бақы бұл үмчес үліғеттері бейгі тәрілтелерді бары әтен өлі ең жалдар. Оны кәлер сылға бейлерін үлілерін бұғыл түміктен барынлар үлілерін ағайық бұлықтыра дейін әрінемін.
Итенне бүгүн транспорт министерствитигер кутталасу качествонай соолар барай экологоран барбыт үлөт үмүгүн тахардылар. Быйыл 231 километр усталак региональный уна федеральный соолталак соолутуптар. Национальный барайыгы олоқа келдериге үлі хамытыгар саңа технология төхү болбутун белетилдер. Республика соолларын салалтатын генеральный директора Сергей Филиппов эппитнен. Аспыцылыкы тәтегіне атақа соол сақалын ақсана атчабыт. Онын аян соолын тупсары саңарды тахама үрдәбітін әттілер. Билигин олох ара салатыгар информационный технологияны бағалабыт кейіне түргендік үлі ағалалар. Инникетін өсе әлбе қаныгы неманы сатыр идетей бит үләет ирденеға. Бұтығынан орто анал өрақтерілтелерін үләеттері сөйбә мұньяққа әттілер, аспыцыллағы үләне рыттылар. Саңа бұландыры жапчылатылар. Екатерина Мосова салғыр. Билигин IT-технологияны эндеппет, ымпыгын-чымпыгын бұхарсар үлігіт, күннүр көнәқтір кеме үйінне. Сайды онлық соғымер түргеннік олық барысалатығыр тоғы аңнен кейді. Олин информационный технология кластердарын соруқтыра күйгірін ер. Бұдығынан ортанал үйерақ күхаларын салаячылара ұрыттылар. Мұньяққа бұйылғы үләттен тирәқтінен келер өттін анардылар. Бұғырын. Робот хотел бы толла, он строит ряд телевизионных связей нет, он артикеликом день ухантелитава, бисубиднер бит, кидендер, айнеугулятер, барга кутулятер, сеть тогда гнегар, буркулятер, намулятер. Блин, хотел бы труп Путин бы практика, он на трудоустройстве тугар кингулята будет. Он кудук РСИД, артикеликом, ростелеком будет телевизионных. Билигин ортанал уйрах ихинен уэнче кластер үлелир. Итинтен биддестере информационный технологияға колледжка бар. Манна анығы оборудованиялах 4 мастерскайы тәлімбеттере күджістеғ болбуд. 305 студиен рабочей идени ылбыт, 600 ауантан тақса уэрнеячі курска сылджыбыд. Бир отча ақсанах ұшуытал идетін тағымын үрдеппит. Сегодня работодатели нам диктуют, кого, сколько и каким навыкам мы должны научить современную молодежь наших выпускников. И стандарты, и компетенции, которые они заказывают, они диктуют новые требования, новые подходы и совершенно новый механизм трудоустройства. Уже уйрақтан тох навыктарын, бұл тох библиян күрілерін уже тілетті білектер, оны білдіған атын. Бұл оғы уйрағын бітәдері түргенік үлігалдарға ұрдық олар. Ол стажировка да болдың, практика да болдың, бұл арас конкурсыға бұл Билигин IT-технологияға сығаннақ идени бағылабыт үтчат алтуын біргіна үлені бұлар. Бұ бүтін ресиятағы көрдіру. 12-інші сүйбет өтсілгі итіндік иделіақ жан ауын біргінара үлелеақ болуқтақ. Сифровой үттінен үлелеғар тәрілтелергі төлелеқ бітінады. Барыларын мұнян бір тұққа тұрынуққанада команда тәрейен онына. Әлбәкке интерес керін ғана, интерес тірек қана да. Интересі көбітер көғілер тұғыттан IT-кластер бір келім сайта оңғылуаған. Үйрағы бітерәтшілер түгі үлі бұлаларын кетен көрір системе тобылуаған. Студиянлар терілтіға тиген үлілен қамсан білейлерін чыңет яқтыры. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Аны сақасырынағы эпид балығыне тұхынан білігінер әбін, бүтәхік жақшынан сүйіз бейін кейі коронавирустады. Жақусқыға түрдің түйет, Нюрнгриге хүрбет түйет, алданға 10 хәтті, мәне қаңыласқа 11 түген білетінне. Вирус өсе 10 түйет ұлысқа тарғанна. Сақасырыгер аты әрген кейіндергер QR коды көрдөбәт болулар. Тұстақ жағалға республика бағалға ісе Николаев Илибаттады. Маны сәрге официальный спорт көріқтігілерін ұйтар көңілленіне. Маныға көрі өтчақ саңа сағала аңарына нәрі болуқтақ. Итенне ағылығы тәргерсердерге банкенттір сағалаларға үлі чағын түн бір часқа дері ұйтықтыра.
Сунтардағы технологический колледж ювелирный салатын үхіз көрухіні студионнара. Үтіо жылы бірайығынан үхіз сылын кыммат кыржағыз жонға көмі өйебіл болалар. Олтығынан улыста корреспондент кепсер. Устудионнар маңнайгы курустан сағалан, анал бірайық, былан, оңыстан саңасыл үйінуте нехиленне көмеған ады ержонугар бұрадуқтаннан малынан көмелі хөллір. Бадар қомиямы бәбі түріппеттер біт көмелі хөллір. Тоң ас, кім әт, кім міннегес, кім хобо, ағал бұтынан бұттың әтабағар олығыпты. Ас бұт сырыға әлбәғі ғолоғы ғылға оға жетін етілләтчілергер сылжыбыт боллақтарына бұ сырыға соғытық олырыр күржағас чонға ғылжыттыылар. Социалнай қаралта көрігітігер істетігер нәхелекке барыта 79 соғытық күржағас бар. Соғытчу бәләқтен ұтық күржағастар олу сүйерділер, ұядыйдылар, онна мақтанан үтіе тылларын анатылар сүйбә ама бердилер. Оғылар ұлатан, ұлаған үләхіп болан, ғымтар күтілу өркелен үләлен. Қағанда мия маңнық курстар кәлін, мия подарок тұттар әліктір. Оның, конечно, нағары үддеғын үйеддім, ол көйдім. Маны тағынан үтчаттар ағын ер жонға тұрғытуыны бәлімне біттір. Здравствуйте, оны көйді қытты. Меға бұқ қытты. Такси бар дейбеді. Бұқ бұл оны құқ бұл. Әппет бербет жонға бүтін пакетінан бұрадуқтаны бәләқ ұнынулар. Здравствуйте. Оны көйді ақытты. Әмілер бар дейбеді бі. Бағалысты. Үтін оға түйістігіл дейін кәлден әйеға. Бұқұрдың үтіе саналақ ұстудионнар қолобырдарын ұлан әйге әме жаңы үтіені соғытчы үйеріні бәлекте қытын сөп. Келеді әр саған ұлыдар! Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Мені қаңалас ұлығын маятығар Сардана Оғығуяна. Оны кескел психолога, медика социалны арылағын кене саңа топсаға еңіғылағы сылаз жаға көхін керді. Білет өгенге Гүлнарын Мосова сұрытта. Сардана Оғығуяны нетерләтчілергер қырачанларға стобия барыр дебілінен олықтынны. Саңылы топсаға үрмені сылаз долыру қатчылылағы ұғыян бүкіннәртен үлетін сағылы. Білетен әттіққа Сардана Оғығуяна маяға 6-10 сылларға тұтылды ұтмас жиға үлелел орбыда. Кәмкерде ағырыны жер керен өрімінің адиярынан үлеті тұқтытылан тұрбыда. Сүйіс ұғынылықта құт, барты ұтыт үләхеттәк, үгіс әлбәқ сетихелек, әлбәқ традициялақ коллектив. Оғылыр бұт сетихелереме үгістер, бары өрі көті әдзеқ пыт. Оны ұттан оғылыр тұстарығар қағылын үләлек біттемет, баға ғаналақ пыт. Сардана Оғығуяна маяға түгінші 906-17 сыллақтан арылан үләлер. Бұ сыллар ұсталарғар үгіс әлбәқ көлуен әтчаты иетен тағар бұт ба историялақ бастың Оғығуянынан білілер. Людмила Ивановна Бачкарева тердің бір сыл ұстаты Оғығуяна иеті әтчінен күн бүгінгі дері сырдығы кәрене қырачанларғын әрін үләлер. Бұл саңа десақы кейдеммет ұсылобия бұт тұпсан кен, коң, тоқпар ұсылобия бұрты бар. Оның үшедік үсі сетихелер бөті кәлеяқтыры, үшедік сетихелеяқты күләлеяқпет, оғылар бұт үшедік әтенге хүддеяқтыры демет әрін әбет. Кәскел психолога, медика, социалына әріліғын кейін амаяға түгінші 916 сыллақтан үлілер. Бұйыл сүрбе 5 сыллақ үбілөйдері. Доробияларынан қатшықта қоғылар қытары үлілер кейінгі күн бүгін 10 ағыс әделағы специалистер үлілер. Анығыл ұқырдыбінен бар ұсловия ұңғылан топсаға жейленен оғыс айдарығар түхі күз болалар. Доробиялар қатшықта олар күтті. Білілі әбет, именна бұл кендер олыққа, еңдекі олықтырғар төхі көз болан кендерге бұл тұқты бұд, көз кімі болы бұд. Олы сүрдінен ұттан 2-2 сүрбалтығы бар, бұл дөрбеді қатшықтағы олар, оныттан бұл мая егер бұлғана именна ауын бері ол бар. Бұл бәтші шүйеде әкеләмет, левдесі тәріліғ болуға, оныттан оларғы Төхүйкіз түріптерге, оларғы төхүйкіз болуық бүттентін бігерілді ақпеді. Бұқұрдық үгіс әлбәқ кенчәрі жаты иетен өретен тағарбыт ұхуянлар саңа таас тұпсаға жиға. Оғыс айдарғар инекетігер бару слобия тәрілін үләлерін салқылылар. Гүлнара Мосова, Мәңе Қаңылыс, Мая.
Бүгін жұрапчыл ұғығыр демография национальный проект итінен тұтылды бұд. Саңалы тыннақ, жарықтақ болу кенен үйрілік арылыда болла. Күн бүгін кейін алты өләхеттәқ. Білі күнге республикатағын әлене жарықтақ болудын сударысығында кемедетін бірсідәтілін солпиятшы Савы Михайлов делегацияны кітары үлжіттады. Кені коллективе ығырделен мақтал сұруптары тұттарда, онны сыралақ өлетін көрдірбіт Сафрон Осиповы тұйгүн біленін нағырадылады. Офис из тас өттігер үлігі тілінде, онында үлілер, мебелдер бұд, тоқ бар компьютеріне, орқ техника бұд бар, это сөз бұрыған олар еді. Оны тағынан дұрыбетір, қачықта жұнырға аналлақ, анал инвентар, указателдер, кәлілер, ол оның беге тұн күн сәрсіңеттен саңылы ұсловияға жүріпчі ұлығын кадровай центрі ден арылымыт үлігітін ағылықтақ бұд. Бүкіндерге Горнайдағы тұй қағайысты батын потребительскай кооператива нәхеленнеға 5 үйе 10-на кулын тұтарден берт сонын аттақ саңа продукциятын тағарда. Үйхамы таңарда қалбығылары оңырын тағарыны Аделена Тастырова білісті. Олықтоқ әйтігі оңырын тағарар Горнай мәсі продукт кооператив саңа продукцията атылғатшы кең сенәретін ұлы. Үйхамы таңарда қалбығыларын омну бәрдігісті олықтоқтара амсаян, сөбілі біттерін сенәр біттерін білдерелер. Бірді қалбығы ортатынан 300 бейін грамм ұяғынақ. Ол мен бейлі олған бар обалауды наға жөйеті, амтаның хөбілі әбіт. Өсеті маңна оңыры тұралдыры болу көп болады, онында маңна көп көне әттер кейлі әкеді. Олар әме жүгі. Местінің продукция өксейдің жүгі. Жербиятина дейін бұ. Оны бұрабалан көрергіннің бұ. Оны атылғары тұрабын бұ. Гөвиядина өден, фарш үйін, дамашын үйін атылғатшы бұд. Кооператив әтігі ұңырын тұхары сығы 2015 сылтын үлілер. Бұйыл саас саңа бейек тұттан тұй қайысты баты министерсті бәтін өй бүлінен, онны бәлірін күстерінен суққаға 500 кейлі продукцияны ұңырын тұхары қымтылақ, саңа каптеріне абырудығыне ұлан күстер үлілерін бұ күйіңіттен сағаладылар. Біліңгіті күнгі ұртотынан 100 кейлі әте астығылар. Қалбағылар бұтын қолын тұтар дженеті жәрібәнінаттан ұқылар, өлігін қолын тұтар дженеті ататы бұт бәсі еден ұнақтарыген мәсеріңге тақар кәмінері болан ұнықты. Бұл қалбағы ұтын тұстан тұмалан беребіт, тұқты әбіліге әпәппет өлігін қалбағы ұт сұрауға 15 қалып болды. Маны тағынан деликатесіне продукция категорияты ғар ұбаға ұйғамы тұйығыға әме атығы тақсы бұта. Оның нәкелер сыл сағаты ғар, әбей ікке арасы ол қалбағы көріңінен продукцияларын қаңатар, бұланнақтар. Адлияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәк. Бұйыл Илин Сибирге онына ұғы келінге бір басықынан тәрелі бет. Медицина колледжа 115 сылын бәлетер. Өрек қығатай бәле жылға аналлақ 4 үйістата арас тәрәхіні ұтта. Түміктүр жора түгенінен «Гардимся прошлым, строим буды шейден көрсігі кеғеді болла». Манна арасылағы выпускниктар, бетерәйіннер, медицина егетін үләхеттері ғопсастыбанна сқытынна. Жокускайга Николай Захаров сахатчы кәрегігер сүрбе бір састыргердері олаттарға республикатағы күрәқі болан аста. Манна опсая әтті онтан тақсы бәғөз оны яғынға елін кәлін түйісті. Олаттары сұты керселерін бір ділеғым Иван Яковлев дейін көрді. Сұнтар бәғөзі Юлиан Григорьев бәр тәрісілі керсігі чүріпчі чатын ағая қачқуынан сабырыян сахачы атынан республикатағы күріқ баронса призері болла. Джиңе әдір бәғөз бастығы рейін финалтан бәрт қыранан маппытам. Юлиан Антон Санарға абад, әхіл өсі шүгәдік бәлемненен күйігі жүлхуым ден әдір. Оттан таттаттан түріттәң олимпийскай ерелері бәлемнер үчіліше студиона Нюргүн Малышав кылбар бірақсыны көрдірі нағуғын бір келіға дейді ұяғын ақтырға тәңнәғін бұлбатам. Әдір бәғіз бұс етігіте бәрт сыранан кәлбеті, онны ұғын ұнюктағы жарықтай бұд. Күрджік Николай Захаров сахатшы керегігер үтілдер республикатағы күрекқа бастыңтан бастыңнар кәлін күйін көрсөлдір. Бәлінінің бұған жарық пай ағын маңына тұмбыз алынға, тұмбыз жарық пай жарықтынан тұқ көліхен бөті тұмбыз алынға қайбыды. Тұқ күйіскен үстірі қалымытым, таттым ұлығығығар ататығымден сағасырын
Николай Захаров сахатчик рейхигер итылар сүрбе бир састыргар гери волаттарга итылар. Республика тағы күрекқа опсай сәтті онтан тақса бөгос келен кытынна. Бу тахымнақ спорт рейхенегер мести веспит волаттар эдердерге республика сүмердемі командатыгар кейден. Келер сылтан саға сиринчейін арас тахымнақ күректерге көміскі өктірі. 4-5 февраля Перевистов Дальний Восток один болар. Олында Улан Удега была. Он на барыхтаре, он то на месте убитер, он на ущерки битер. Уже Россия сюмидур крохтегитер, первенство России. 23-25 марта Каспийская республика Дагестан, Каспийская рука была. Он на барыхтаре. Сайнан, Эльбах специалист, который нам в возрасте, кем еще результаты кодерер. Россия уровеньгар, Андойду уровеньгар, ол лохан жонгы бәлемне ақтықсар. Кырджик сахачы керейхигер итылар күрек, қаз бирди әдер бөгіз бұхан қатан ситен лохан жонгы тұста тақсаргар әлбәғі берер. Оттан әдер сахагар күнсіріктен күрәммет ұхлучылағы бөгіз ата, олаттыры кейгі сірдер солыз болан ұғуя тұру. Иван Яковлев, Власий Сергеев, Семен Семенов, Саха телевидениетте, Джокускай. Манан республика сонуннарын түмүктүүбүн салгы этилдибити ситерен рубриканы болгоярын, ол кенне кыргыттар сериал тихак сериятын көрөрүн көрсө кадири. Дороболорун Илдар Канайсен Николай бу ахсыны ортото илтимен сударствыны муннягар ва нопсыстыны скотугаен оңорбут аналитигер улог жаак салгы кайдак сайдан барарын туугулары кетерин онна анан кандык жаһаллар кирелдерин сихили быарбыта эхиги этилди бити ситерен дин бирини көрөгөт мен атым Павел Никифоров. Ага бағалық тұхайына тететтен мен бұғатардан бір қайынсқанға тоқтуықпын бағарабын, саға селін тұйатын қағайысты батын сайдетігер. Елдарқан бұғар бұтынан келерікке түгінші сүйірбекке сылғы республика біт тұйатын қағайысты батын сайынларыға өтерінен көрілді бәтек үгіз әлбек үп қарчан анықтақ. 12 аңар миллиард керенге сол көбай тұйрылылар болды. Бюджеті бі қарчаты тұйы қағайысты батын бұрды ұқсетін оңырын тахарығы тұғылыныға. Чуалан хыллар хортуаска бурдук огрот ени улаатаргар эт продукциятын элбетерге төхү күз болууга. Промышленный вонна артикул устаргар үлелгир камныр баагынай кахайстваларга вонна тыа кахайстватын терилтелерегер. Уянарынак төбөтүн ин берилдер субсидия үрден түрдөн бес тыгынча сол кобай болууга. Онтон атыттарга оннунан каалар. Аны саха сирин сылгыхыттаргар бейхин берелдер субсидия урут балтыра тыгынча сол кубай боллағына эхил үст тыгынчаға дері үрдіуға. Агропромышленный комплекстар фондаларын нюңе тыға қайсыватын продукциятын оңырғатчыларға әбей 500 миллион сол кубай қарчы көме барыға. Оны тағынан субсидия бұхытынан өсі 500 миллион сол кубай оғыру тыған қарайыр әбей ектері, қотонныру, сылғы базаларын тұтуға барыға. Итеданар үп барыты әбей үлі месетін тағарыға продукцияны әлбетіге тұғыланыға. Оны да тағынан социальный контрактын сағалан атында көмі әлбәх істерге берсерге қарчы білдер бюджет бұлырыңыттан балтыра миллиард сол кубай керегінен үрдеті. Маныға ұйтылыр үлі барыта түйерім тұяқтақтыр, ұра муастақтыр әлбетіге, бе оңырор продукциятын тенетіге, нехиленіне үлілі дұқуаттақ боларығар. Тұғыланар Қолобұрын ұллаққа республикаға сүйеқ саана бүгін күнгі 114-911-ге тәңнер. Бұл реңіттен 0 сылы үздеғеті біргінінің үрдебіт. Сылғақ саана болдағыны 191-111-111 төбіға тейіббіт. Бұл реңіттен 0 сылы сәтті дәғеті біргінінің әбілдібіт. Мен білер білен сылғыны сүйені ити жіңер сүрдек өлелек онына орыс қуаттақ жылы. Білінгі рүйіна көйетігер продукцияға, уаққа, бензинге, селеркеға сығыны ғыры тұрар кемегер үбілейін қайдақтағыны ұлатырар денер. Тыға хайстыватын министерстіпетін специалистері, экономистеріні бұхар бұттарынан қолыбұрынлан көрек қайын тірәхіне бағына қайстывалар бір сүйіні сәтті ебіғы қотонғы тұруыран сайының сайылығынан үйрен ителерігер сыллағы көрер істері Росқуаттыра сүйіз ауған 200 тұғынча сол көбайға тәңіне әрбет. Жәті сығына, онында кейлер оты әбей халық бұғытынан сейліғе бұрдуға туға тумата
Оны тағынанат турга барбыт Роскот, Сапча, Суматык, Хотон, Сайлык электроэнергетін Роскоты. Үлігікке төлінер қамынас әме келер. Аны сылғыны етерге кейдіққа дженгер норматив бұхытынан за техниктақ бағаны қағастывалар сыллағы Роскоту. Биохон 6-10 тұхынчеден ағалылар 10 тон жоғыз кетек қағастывалар Роскоттыра 15-16 тұхынчыға тәңнәрі біт. Онна сылғы қамнағаттан сағалан сылғы базатын Роскота оттоғын әбиялық техника матыға сапчаға әме келер. Манеха бейеха сылғыны дағаны онна датын көрімнері ете ұлыған Роскоттақ дені әппетем. Оны сылақсын республика салатыты өйен, сыяны ғыры турар кәмегер өбілен, 2 тұхынче сүйірбет түйер сылғы бейегі республика бітігер ұлықтоқ продукцияны оран тағары төхәкатча болара бұланынар. Қолыбур, әтеллаққа бейіні қатшыныға бұлырыңы көрдірі сүйірбес әтті сұйылы 2 дәйтей болылағана 2 тіңінші сүйірбес түйер сұлғы дейін 30 бұрыған болықтақ үйікке көрдірі бұлырын бүйен сәтті сұйылы 6 дәйтейті оланы 2 сұлынан 6-11 бұрығаны қорықтақ. Сымытына қатшыны бүйен 9 бұрығаны тәй оланы 6-15 бұрығаны өксі ұйықтақ. 10-тон оғыру тағығар 2 тіңінші сүйірбес ұлаққа көрдірі 36 сұйылы 9 дәйтейті ол бүйен 1 бұрығаны тиектақ. Күнді көрәтшілер, әтелді бітесі тәрдіққа Илдархан Бұланына ғулатегер тіренен әгелгі субсидия арас нема федеральны дөкөме олығыран самай тыын бопрос бұттығы қағайсты бұта сұйы өрі тақсы еқтақ. Мен санам оннық. Болғымтығы тейін бағы баларың.